حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله. Tapi Nabi geupeugasien lé Allah. Keupeue geupeugasien? Rupanya ureueng kaya le masalah di akhé. Neupatéh, Pak? Ha. Neujak u Lhokseumawe, dikuk atau neuteubiet keudeh bak simpang jih keudeh u Lhokseumawe keudeh. Neukalon na lampu mirah bak jalan lhèe boh, ya. Mirah, ijo, kuneng, ya kan? Sineuk watèe udeb lampu blah, udeb lampu mirah. Ubena moto teudong mandum, ya. Kurnia teudong, Simpati Star teudong, alèh nyan PM Toh teudong, Innova teudong, Avanza teudong, Fortuner, mandum teudong. Pakon teudong? Kaya, ureueng jak moto kaya. Teudong. Nyang jak ngon itan na Honda, dong, lampu mirah, ya kan? Nyang jak ngon itan na geudong? Hana. Na polisi deungon sweeping. Ikut polisi juga ni. Helm tan lampu hana. Ujak ju polisi deungon sweeping buet selalu. Lama kau tak? Bak lampu mirah lewat. Ikut polisi, "Pak, lampu merah jangan naik, Pak." Geudong, geudong, deh, geulak. Lewat lampu merah, ya. Itu kan ada sejarah naik sepeda, Pak. Betul. Ini saya naik sepeda. Kalau tadi sepeda naik atas saya. Kan bagi balik pun, ya. Maka ureueng kaya dong. Preh lampu ijo beri baru jeuet jak. Maka ureueng kaya trép proses di akhirat. Termasuk nabi yang paling terakhir tamong syurga, itulah Nabi Sulaiman. Sebab kaya, cuma ureueng kaya, di akhirat. Icok ureueng kaya peudong malaikat. Nah, awwalu ma yuhasabu indallah as-salah. Yang pertama geupeuriksa di akhirat seumayang. Geutanyong bak ureueng kaya, "Ureueng kaya, na seumayang?" Geuseuôt ureueng kaya, "Na, na, tapi lôn tinggai." Peue jeuet tinggai? Sibok. Rupanya ureueng kaya sibok. Kesibukan milik ureueng kaya. Hana patéh kesibukan milik ureueng kaya. Watèe Maghrib, ya azan di meuseujid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Binéh jalan itam. Aci neukalon moto nyang au nyan. Ka hana seumayang. Salah moto, ureueng kaya. Honda au, ureueng kaya. Padum reutôh boh lewat moto, padum reutôh boh lewat Honda, padum boh lewat item. Nyang hana seumayang ureueng kaya. Keudè nyang rayeuk-rayeuk nyang teuhah ata ureueng kaya hana jok teuh Maghrib. Ureueng gasien kiok deungon poh 6 ka geutôp keurupuk di dalam meusampoe. Teujak hantu, hantu beu-oi di, meunyoe hantu keurupuk di dalam telepon. Tapi ci neukalon watèe Maghrib, neucok moto saboh, neujak bak jalan itam. Neubeurangkat dari nyoe Lhokseumawe. Oh, neubeurangkat. Neukalon di meunasah. Hayya 'alas shalah. Ci neukalon pat meusapat ureueng ramé-ramé ngon moto. Bak nyang na wifi. Bak meutuléh kafe, meutamon ureueng duek, putai peugah, ijép kupi, kupi espresso, glah kupi nyan, glah kupi nyan, ubé glah taboh-boh ie meurumpok lam cintra. Tanyoe jameun taboh ie keu meurumpok, uroe nyoe boh ie keu geutanyoe ubé glah nyan. Cok tajép teuk, phét, teuglok mata teuh. Tatanyong padum péng, 20 ribèe. 20 ribèe saboh glah nyan. Itanyong meuseujid, 20 ribèe saboh ciriek, keuneuk iboh saka-saka saboh meunasah saja. Ya kan? Nyang hinan meusapat ureueng watèe Maghrib. Pat lom meusapat ureueng watèe Maghrib. Ci neujak, maken kalak-kalak Maghrib, maken hinan meutamon teudong moto. Oh, lewat. Neukalon keudè ubé raya. Putai tuléh bak ayam tangkap. Manok idrop. Teungoh Maghrib ya drop manok ngon moto. Meutamon ureueng drop manok. Tabeudôh tabeurangkat lom keudeh u Lhokseumawe, ban taeu lam ka meutuléh lam ubé raya keudeh, hinan meutamon lam ureueng, kota taeu ayam lepas. Lheueh drop keudeh ka jeuet nyoe. Oh, tabeurangkat lom, ban taeu lam keudeh ubé raya ureueng meutamon, rupanya ayam lemas. Ini ayam lepas, lheueh manok ka leumoh, ka leumoh. Rupanya hana maté cit manok tuah nyan. Beurangkat lom kajak lom di umu, ka meurumpok lom keunan, ka trok nyang keunan, keunan parang guru. Ayam geprek, baru keunan maté. Ka prek-prek. Hana maté cit. Ka beurangkat lom. Sa keudeh. Ho, sampôh ni. Baru meurumpok ayam penyet. Ya, meurumpok maté lagi. Nyang keuh inan beurapa ureueng ka mugreb. Ternyata lé ureueng kaya hana geuseumbah, kesibukan milik orang kaya. Nyang keudua, pertanyaan bak ureueng kaya. Ho ureueng kaya, na puasa? Geujaweueb ureueng kaya, na, na, tapi le tinggai. Pakon le tinggai? Hanjeuet lôn theun deuk. Ureueng kaya nyang geutheun deuk, tanyoe ureueng gasien hanjeuet troe. Ijak meunyoe deuk, taplueng, meunyoe troe, meutroe. Maka na khanduri blang tanyoe siji nyoe, na khanduri na nyang hana woe lam blang. Ikeu lé ngon gata awak, hai woe, nutak timbang dua boh buet, dan dua boh buet. Tak ada boh buet saja. Maka bak ureueng kaya le tinggai puasa. Geutanyong bak ureueng kaya, na jak beuet. Le that-that ureueng kaya hana jak beuet. Geutanyong bak ureueng kaya, na boh jakeuet. Kok jai ureueng kaya hana boh jakeuet? Andai kata ureueng di Aceh nyoe mandum boh jakeuet, meususah jalan awak meuti na payah lé dewan tu. Ipreh-preh jakeuet lah. Rata keudè jak mudeng, "Assalamualaikum, keuneuk boh jakeuet, gata?" "Oh, lusa, lusa." "Piôh lagèe nyan?" "Keuneuk boh jakeuet, oh, deungon, oh, boh jakeuet, nampak cukup jak, oh." Beudôh tanyong lom bak ureueng kaya, harta dari pane? Artinya harta nyoe hak apa? Geutanyong bak ureueng kaya, na boh jakeuet. Geutanyong bak ureueng kaya, na jak u tanoh suci. Cukup le pertanyaan bak ureueng kaya. Tapi bak ureueng gasien, hana le pertanyaan di akhirat. Watèe geutanyong bak ureueng gasien di akhirat, na seumayang. Beutôi ureueng gasien, ho tajak hana seumayang. Bak geujaweueb, ho tajak hana seumayang. Geutanyong malaikat kadang na sibuk, hana sibuk, sibuk lam malaikat. Moto ku, moto jak u blang dah, moto ku mukoh han, moto biko han, moto ék bak jalan dah. Trok bak moto remote, that-that dah kira-kira hana bloe. Hana sibuk sapeue lom malaikat. Keudè, kutan, lampôh, kuhan, rumoh, kubak rumoh gob, kuduek. Kamoe malaikat kan lôn peugah bak droeneuh, ka geujak curhat lagèe malaikat. Lôn peugah bak droeneuh malaikat, i kamoe ka lheueh seumayang maghrib malaikat, lheueh seumayang maghrib pajoh bu, lheueh pajoh bu preh Isya, meunan lheueh seumayang Isya, ya. Beutôi malaikat hana nonton TV, hana TV, peue nonton? Nonton TV bak rumoh gob na lhèe malam lôn jak-jak uroe nyan, malam keu lhèe aneuk lôn hana irah aki, di kursi, malam keu peuet kunci pintoe, tapi hana lôn jak. Bèrèh kheun malaikat. Pertanyaan kedua bak ureueng gasien di akhirat, na puasa? Kedua ureueng gasien, sabe-sabe puasa. Mungken malaikat keupeue sabe-sabe, hana peue pajoh. Ada hawa hana pajoh, hana peue pajoh. Aku terbang cit, aku puasa dulu. Nyoe ka sifeuet Nabi nyoe apa? Nabi tanyoe teuh geuwoe u rumoh geutanyong bak peurumoh Aisyah, "Aisyah, peue nyang jeuet tapajoh?" Geujaweueb lé Aisyah, "Hana sapeue na, ya Rasulullah. Meunyoe tajak u dapu, dapu tok. Meunyoe dapu hu apui, hu uroe, hana peue pajoh." Geujaweueb Nabi, "Meunyoe meunan lôn puasa." Ya, maka ureueng gasien nyan. Berarti geutanyoe bak ureueng gasien na seumayang, na puasa. Geutanyoe na jak beuet. Bak ureueng gasien na jak beuet. Geujaweueb lé ureueng gasien, "I sampéng dayah rumoh." Tapi dayah nyan laén ho tajak. Tajak bak pasar malam, yum balon nyang geupeugah balon malaikat. Balon nyang model kapai nyan, 20 rupiah saboh. Aneuk miet limong. Meusi lôn bloe limong, ka 100 ribèe limong boh. 100 ribèe tabloe kapai nyan angén lam pruet. Mak lôn kubloe breuh ka saboh mi meuneubok. Ipajoh bu lé awak nyan ka bèk angén lam pruet. Ijin tiga minggu, mak kupeugah bala-bala. Hana péng meulakèe nyoe lakèe ék, nyoe lakèe ék jih. Beuna péng 500. Baik nak mubuet nyang bak pasar malam. Aku bak dayah ni na. Tajak Nabi na. Trok-trok lé aneuk miet jak intat beuet, iba lé meukat, poding lé meukat, poding lé meukat. Igak mbah meunoe poding. Lari watèe teuntèe tiga nasi keureubun, tambah darah. Tambah darah ngon keureubun tu. Maka tiga-tiga tambah darah. Nyang keujeuet di ureueng gasien-gasien nyoe, di ureueng kaya, di ureueng gasien nyoe, watèe pajoh sigoe-goe, watèe sigoe-goe keunong sie kaméng nyang sa, na sie kaméng bak dayah, pajoh sie kaméng, dua boh pingan geulantah. Nyan jarôm emper, iék sa, ka 120 dah. Darah, darah berapa? 80. Keunong sie kaméng pri, 120. Dua rumoh pajoh buka sie, tak salah itu. Ureueng kaya, lé pajoh sie kaméng bak khanduri. Geuwoe rumoh pajoh udeueng wat, geuwoe rumoh paléng ureueng pajoh asim manok. Macam-macam tu. Geupajoh geujép susu, geupajoh lemak-lemak. Mampu tanyong darah. Geubeudôh aeu ka mumang jak cek darah. Geuyue tensi darah bak dokto. Tensi darah 180, Pak. Uma nyoe tinggi that, Pak, darah lôn. Patôt keu han mumang, wah, jeuet keubeudôh. Neuwoe jeuet bak, Pak, neucok unsop neublender. Geubeudôh geuwoe geucok unsop geublender geujép. Hai patéh jih, ipeuriksa lam mata lagèe that. Itanyong lé dokto, ka neujép unsop ka. Hai patéh, hai patéh. Meunyoe hai patéh, neucok pot-pot neublender. Neuboh èk leumo bacut ka timoh dalam tu. Ternyata bak ureueng gasien nyoe, nyang geutanyong na seumayang, na puasa, na jak beuet lhèe boh peurtanyaan di akhirat. Laén hana tanyong bak ureueng gasien. Meusti tanyong bak ureueng gasien, na boh jakeuet. Geuseuôt lé ureueng gasien, peue boh? Lôn ureueng sapat jakeuet. Payah kayém ureueng sapat, peue boh? Laén hana tanyong, harta, dia harta dari pane, ho kaba, meunan kan peue boh, peue boh. Kok lé pre-prean, jak u Tanoh Suci, hana tanyong bak ureueng gasien. Meusti tanyong bak ureueng gasien. Na jak u Tanoh Suci. Geuseuôt lé ureueng gasien, ikèe malaikat bèk u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah dong. Ureueng nyan na jak sigoe intat linto sidon. Ka kuék lam moto, ya kèe pèng seutoh ya Allah, u dalam kèe hana pèng. Ya, maka umat Muhammad geupeugasien di akhé, ya, geupeugasien, ya, geupeugasien, maka di akhirat na manfaat. Ya, geupeugasien di dunia. Han geupeu kaya. Padahai doa kaya na. Doa kaya na tu. Lagèe tukang doa, "Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud." Doa kaya. Aghnini, neupeukaya lôn, ya Allah. Tapi han tem kaya. Doa, doa kaya. Tingkat sagai bèk susah that udép. Lagèe doa panyang umu bunoe. Han geupanyang umu, nyang meunan tu. Malah Allah Taala cit kalon geupeugah bak beureukat. Nabi tanyoe umu hana panyang, 63 thôn lewat 4 uroe lagèe doa bunoe, tapi meumanfaat. Maka ureueng nyang saleh-saleh le meunan geupeugah lé Allah. Hai. Ulama nyang paleng malem di Aceh, nyang paleng malem, nan tu soe? Abuya Mutawalli. Adak tu di Blang Beuladeh jih gurèe geuh. Abuya Mutawalli cukup muda meuninggai ureueng bu. Ulama paleng hebat, cukup muda meuninggai. Nyan umu papa, artinya umu nyan mandum bermanfaat, geucok pulang lé Allah. Biasa lé lagèe nyan, nyang muda-muda geucok pulang lé Allah. Kiai Haji Zainuddin MZ di Jakarta, dai seujuta umat, muda mantong geucok pulang lé Allah. Ya kan? Arifin Ilham di Jakarta, cukup muda nyang meukawen ngon cucoe Abuya Mutawalli, cukup muda woe bak Allah. Ada nyang soe lom. Ustaz Uje saboh, keunan Ustaz Jeffrey, ya. Ha, ya. Nyang peurumoh nyang Umi Pipi. Ha, nyoe ka cukup muda geucok pulang lé Allah. Ureueng agak-agak, umur papa geucok pulang lé Allah. Nyoe rahsia lôn peugah, baroe ka laju bèk peugah sapa. Abdul Somad. Abdul Somad cukup malem ureueng, peuet boh mazhab jih. Bahasa Inggréh jih, bahasa Arab jih, le that peue bahasa jih, Abdul Somad cukup malem. Beuneuteupeu, beuneupatéh lom nyan, nyan hana teupeue jih peugah. Ya, atau ureueng ka agak-agak meunan bah jok pulang. Nyang meunyoe seumpat lheueh meuninggai Abdul Somad, jadi kok nyan Abdul? Dah, dah, dah. Kenapa itu? Itu macam kena ada ni. Kan Abdul Wahid ketemu. Kan Abdul, Abdul Wahid, Abdul Ghani mesti. Apa Abdul Wahid tu? Bukan. Meunyoe meunan, ya, geupeugasien lé Allah. Nyoe keulebihan.